Sabatum infra octavam pasque. Salvete, fratres, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eques lexius sancti evangelii secundum marcum. Surgens Iesus mane prima sabati, aparuit primo Maria Magdalene, de qua eiecerat septem demonia, y la vadens nuncia vidis qui cum eo fuerant luyentibus et flentibus et illi audientes qui aviverit et visus esse dabea non crediderunt Postec autem duobus ex seis ambulantibus ostensus est in alia effigie euntibus in villam et illi euntes untes nuncia verunt ceteris nec illis crediderunt novissime recumbenti busillis undecim aparuit et ex pro bravit incredulitate milorum et duritiam cordis quia is qui viderant eum resuscitatum non crediderant et dixit eis euntes in mundo universum predicate evangelium omni creaturi verbum domini Jesus Resucitado al amanecer del primer día de la semana, se apareció primero a María Magdalena, de la que había echado siete demonios. Ella fue a anunciárselo a sus compañeros que estaban de duelo y llorando. Ellos, al oírle decir que estaba vivo y que lo había visto, no le creyeron. Después se apareció en figura de otro a dos de ellos que iban caminando una finca. También ellos fueron a anunciarlo a los demás, pero no los creyeron. Por último se apareció Jesús a los once, cuando estaban a la mesa, y les echó en cara su incredulidad y dureza de corazón, porque no habían creído a los que lo habían visto resucitado. Y les dijo, Id al mundo entero y proclamad el Evangelio a toda la creación. Palabra del Señor. Anastas de proi prote sabatu efane proton Maria te Magdalene parges ec bebleke heptada daimonia. ekeine por iuceisa apenge lentois metautu genomenois penzusi kai claiusin ka keinoi accusantes hotice kai etheace hypautes epistesan metade tauta disin exauton peripatusin efaneroce en hetera morfe por eumeno i agron ca keinoi apelzontes apen ke ilantois loi pois ude e keinois episteusen hysteron de ana ke imeno tois hende ka e faneroce ka i oneidis en tenapistia nauton ka i sclerocardian hoti tois theas ameno i sauton e gegermenon uke ca iei penautois, pori ucentes eis ton cosmon hapanta curixate to euangelion pase tectisei. Hologos tu curio. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus, Amen. Laudetur Iesus Christus.